Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arif Malik teman-teman. Oke guys, jadi kali ini aku mau tidur di bagasi. Oke teman-teman, kita buka dulu bagasinya ya. Nah ini dia, ini bagasi paling mewah yang pernah saya naiki ya. Sebelumnya saya juga pernah naik bagasi ya, cuma gak seenak ini sih. Artinya di sini ada kasurnya, walaupun ya banyak koper ya. Jadi kalau di bagasi kayak gini guys, ini isinya koper semua, koper penumpang. Jadi ini bus pariwisata ya. Ini buat bersihin mobil teman-teman. Terus di sini juga ada bantal leher. Nah kasurnya ini ya lumayan tebel ya. Ini kasur lantai teman-teman. Oke, kita lihat lagi ya dalam bagasi itu apa aja. Nah di sini ini ya, itu yang di sebelah sana itu kamar untuk drivernya. Jadi drivernya ganti-gantian guys. Yang istirahat di sana, nanti ganti shift. Nah terus di sini ada aqua, ini aqua dan makanan snack untuk ini ya apa? Untuk yang kita bawa. Siswa yang kita bawa ya. Nah teman-teman, ini dia. Nanti kita tidur di sini ya. Gimana rasanya? Kira-kira udah ada yang pernah nyoba rasanya tidur di bagasi? Boleh komen ya teman-teman. Oke guys, apalagi ya? Nanti kita bakal bermalam di sini. Pokoknya mantap guys. Nah sekarang posisinya saya sudah ada di bagasi, cuma memang ini belum berangkat ya. Kita sambil nunggu, jadi posisinya seperti ini teman-teman. Kaki saya nggak cukup untuk ini ya, nggak cukup untuk selonjor full. Belakangnya ini saya belum tidur sepenuhnya, ini masih bersandar ya. Cuma memang ada itu barang-barang itu jadinya nggak bisa selonjor full kakinya, tapi alhamdulillah lah ya. Oke teman-teman, terus ya ini untuk kondisi sudah di dalam, sudah ditutup bagasinya tuh, hanya ada sinar dari kamar driver ya. Nah setelah aku kasih cahaya lampu blade kayak gini teman-teman, posisi malam hari di bagasi Lampung Bromo. Oke, mantap nggak teman-teman? Nah bagi teman-teman, ini untuk kondisi bagian depannya. Jadi untuk bagian depan muka saya maksudnya ya, ini tetap di sini. Ya agak sempit sih, cuma kalau untuk di mobil ya ini nyaman banget. Oke, kita lanjut ya. Oke teman-teman, jadi sekarang ini posisinya aku sudah tidur. Ya coba segini aja ya. Nih ya. Nah kalau aku mundur lagi segini nih. Ya, aku cuma pakai yang ada di kamera ya. Soalnya di sini ada lampu. Seperti ini teman-teman tidurnya. Ini kalau dari atas kayak gini nih. Nih ya. Lihat. Nah. Oh kakiku kayak gitu guys. Oke teman-teman, jadi itu tadi ya vlog kita tidur di bagasi dari Lampung sampai ke Bromo, Jawa Timur. Share pengalaman kalian yang pernah tidur di bagasi ya. Buat yang mau coba ya silakan. Kalau nggak berani ya sudah nggak usah dicoba ya. Oke, kita bangun-bangun sudah sampai di Bromo nanti ya. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Bye bye.